Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Москва ақалақь иаҭааз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа игәы иҭоуп Аԥсни Урыстәылеи ҩганктәи аекономикатә усеицураҿы иара азҵаарақәа рылацәажәара. Сара Москва саҭааит аусутә визитла. Араҟа иазгәаҭоуп аекономикеи афинансқәеи рхырхарҭақәа рҟны аусеицуразы еиуеиԥшым аиԥыларақәа рымҩаԥгара, иҳәеит Аслан Бжьаниа Интерфакс акорреспондентцәа аниҿцәажәоз. Атәыла ахада Москваҟа иныҟәараҿы ицуп Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаа, афинансқәеи аекономикеи рминистрцәа Владимир Делбеи Кристина Озгани. Иахьа Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи аҭҵаарадырреи аԥышәаратә патологиеи, иара убас Аҟәатәи афизика-техникатә институти рнапхгаҩцәа алархәны. Аилацәажәара азкын ахимиатә еидҵарақәеи иара убас амаҭәашьарқәеи рыҵәахра аус ашәарҭадара азаԥҵаразы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра имҩаԥнаго аусура. Аилацәажәараҿы иазааҭгылан аобиектқәа, иара убас ахархәараҿы иҟоу ахимиатә маҭәашьарқәа аинвентаризациа рзура азҵаатәы. Аиҳабыра рхада инаҵшьны иазгәеиҭеит ари азҵаатәы иаҵанакуа ахыбрақәеи ахимиатә маҭәашьарқәеи рыҵәахра аус ахылаԥшра ӷәӷәа шаҭаху, убри аан асанитар-гигиенатә ԥҟарақәа ишрықәныҟәатәу. Аилацәажәара аҿы уи иалахәыз аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа напынҵақәа рыҭан аматериалқәа реилыхреи рыҵәахреи ирыҵаркуа аусмҩаԥгатәқәа рыплан азырхиаразы. Зураб Ачба ихьӡ зху адунеиқәымчарада ацентр аҿы имҩаԥган анаукатә семинар «Новая фаза кризиса: вызовы и возможные ответы» ҳәа ахыс иаманы. Уи иалахәын аҵарауаа, асоциологцәа, аполитологцәа, жәлар реизара адепутатцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҭҵаарадырратә семинар аԥшьнагеит икоммерциатәым автономтә еиҿкаара асоциалтә-економикатә ҭҵаарақәа рцентр. Асеминар аиҿкааҩцәеи уи ашҟа иааԥхьази ирылацәажәон адунеи аҿы аамҭала аҳра зуа аҿкчымазара иахҟьаны атәылақәа рҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа. Иаҳҳәозар, адунеитә економика ӷәӷәала ианылаҟәуа аамҭазы уи аҭагылазаашьа ицәырнагарц залшо ауадаҩрақәа. Казалось бы, новый вид вируса — сугубо биологическое явление, и как таковое он, несомненно, представляет определённую угрозу жизни человека. Но принимаемые при этом меры: самоизоляция, дистанционное обучение и управление, введение режимов чрезвычайной ситуации и другие по защите жизни людей от этой угрозы, не всегда адекватны, а в ряде случаев вызывают другие, не менее опасные угрозы. Именно в связи с ними в последние месяцы начался резкий спад мировой экономики. Абхазия маленькая страна и очень зависимая от внешнего мира. Это значит, внешний мир во многом влияет и определяет социально-политическую жизнь Абхазии. Сегодня мы живём в открытом мировом пространстве, которое трудно считать благополучным, безопасным и прогнозируемым. В силу значимости внешнего мира для нас чрезвычайно важно не ошибиться в понимании траектории его движения, особенно России. Это вовсе не значит слепо следовать мировой истории. Так мы не выживём. Ари атемала аиԥш зеиԥшу анаукатә семинар мҩаԥыргахьан мшаԥымзазы, аха уи ҩаԥхьа алацәажәара ахәҭаны изыԥхьаӡаз аҵарауаа аныҟала, ирыӡбоит аҩбатәи асеминар аиҿкаара. Уажәтәи аиԥылара мҩаԥысуан онлайн аиҿцәажәарақәа алагаланы. Убас ажәа лыман Москвантә аекономикатә наукақәа рдоктор, апрофессор Елена Ведута. Ну, никто это не афиширует, но все войны, не забывайте, были связаны с тем, что надо было менять международную валютную систему. Первое, золотой стандарт фактически поменяли, уже стали писать, рисовать деньги. Вторая мировая война, вообще доллар стал во главе. А сейчас, когда большие долги, доллары, уже они не работают, уже невозможно их дальше печатать, они пришли к решению, что надо её ломать. Военным путём её сломать невозможно. Поэтому её ломают через пандемию, которую они запустили. Причём она такая, знаете, непонятная в том плане, что они же боятся, они сами могут попасться на пандемию, те, кто запускал. Но то, что её искусственно запустили, даже сами американцы это сейчас открыто пишут, в этом сомнений нет. И ещё её запустили не так, чтобы всех поубивать, а, ну, так, скажем, ну, как грипп, пока так. Акризис еиҳараӡак аекономикатә хырхарҭа иадҳәалоуп. Адунеи аҿы аҭыԥ змоу аҿк чымазара аекономикатә уадаҩрақәа ахылҿиаауеит. Аиԥылараҿы иазгәаҭан ҳтәыла аҩныҵҟа авирус аламырҵәаразы еиҿкаатәуп ҳәа ззырыԥхьаӡо аусмҩаԥгатәқәа. Асеминар иалахәыз лымкаала иазгәарҭеит аҿк чымазара иацу аекономикатә кризис. Вы здесь тоже вот правильно отметили, что это новые возможности, новый кризис — это новые возможности. Поэтому, конечно, мы к этим новым возможностям должны подойти очень серьёзно. И этот вопрос уже начал обсуждаться. А сегодня мы понимаем, что даже тот бюджет, если говорить экономической терминологией, частью экономической, бюджет у нас будет секвестироваться. И собственные доходы намного упали. Там сейчас подсчитывается ущерб, подсчитываются проценты, которые наш бюджет недополучит, собственные возможности наши. Вот, и, скорее всего, мы будем пересматривать дальше. Как мы это пройдём, тоже пока сложно очень говорить, пока только началось у нас, в том числе и в парламенте, это обсуждение. Вот. Но одно точно можно сказать, что надо искать, наверное, в секторах экономики какие-то новые возможности, потому что мы видим, что туристическая отрасль, она вот подвержена таким кризисам. И вот вам кризис, и всё, мы, скорее всего, в этом году мы не получим туристов. Мы не увидим поступления в бюджет от туристической деятельности, а это очень серьёзно подорвёт нашу экономику. Соответственно, что тогда делать? Сейчас весна, и вот мы тоже начали обсуждать, значит, надо включать уже другие какие-то наши возможности, а у нас не такие тоже большие финансовые ресурсы в стране. Это очень тяжело и очень сложно. Аҭҵаарадырратә семинар «Новая фаза кризиса: вызовы и возможные ответы» аусура иацҵахоит, ҩаԥхьа иазгәаҭаны ирымоуп уи иазку ациклқәа рымҩаԥгара. Нала Чхинџьериаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәылаҿы акарантин анрылаҳәо аамҭазы қьырала аҭыԥ алхны аус зуаз аусҭгалаҩцәа рҭагылазаашьа акырӡа иуадаҩхеит. Аҳәынҭқарратә наплакқәа рахь иаҵанакуа ахыбрақәа акарантин ыҟанаҵ ахә ахырымшәалац аиҳабыра аӡбамҭа рыдыркылеит. Аха қьырала аҭыԥқәа рызҭо хаҭалатәи ахаҿқәагьы уи иқәныҟәарц адҵа рыҭоуп. Атема иацылҵоит ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа. Ҳа ҳҭнықалақь уналс-аалсыр, иахьатәи аамҭазы адәқьанқәа реиҳарак аусура иаҿуп. Жәаҳәарада, иҟоуп зышәқәа ркугьы. Иҳаҩсыз мшаԥымза акәзар, аҭагылазаашьа зынӡа даҽакын. Мызкы еиҳаны аус зымуаз анаплакқәа ахашәала шрымамыз аҳәара аҭахым. Аҟәа ақалақь Ахадара аҳәынҭқарратә малӡарахь иаҵанакуа анаплакқәа, ақьыра ылызхуа анаплакыҩцәа рҭагылазаашьа еилкааны, ахәԥса рымшәартә аӡбамҭа рыдыркылеит. Абизнес знапы алахәу хәыҷык ацхыраара рҭахуп. Ҳара ҳгәаанагарала, ҳара иҳалшо ала убас ҳазнеит ҳаргьы, нас абри аренда ақалақь ахадара абарҭ абизнес иалахәу ирырҭо, ну, абри март 18 инаркны, маи 1-нӡа убри аренда ахә аԥаҳхеит. Аиааира апроспект аҿы ҳзыцәцәажәоз қьырала аус зуаз иҳаҩсыз амзазы рҭыԥ ахә ахырымшәааӡеит, избанзар аҭыԥ аԥшәмацәеи дареи аилибакаара рыбжьоуп. Мы не платили аренду за месяц, который мы не работали. Следующий месяц мы не знаем, как будет, потому что тяжёлое экономическое положение в республике. Будут ли продажи, не будет ли продаж, это же всё влияет. Если мы сможем восстановить то, что мы упустили, тогда, конечно, будет намного лучше, и мы снова восстановимся и будем работать, как и раньше. Нам бы этого очень хотелось. А если нет, ну, посмотрим, всё ведь зависит ещё и от границы. Очень многие факторы влияют на то, что, как наши магазины работают и как наше правительство будет нам помогать. Наш арендодатель действительно отнёсся с пониманием ко всей ситуации, по-человечески отнёсся к этому всему. Я даже не думала о том, чтобы звонить ему и предупреждать его о том, чтобы он не взимал с нас арендную плату, но я столкнулась с ситуацией: у наших знакомых арендодатель действительно запросил арендную плату за месяц, который они не работали. Естественно, они не могли её оплатить. И я решила с ним созвониться. И он действительно с пониманием отнёсся, сказал, что он тоже человек, и у него такие же проблемы, как и у всех, и что наша арендная плата, мы платим наперёд, наша арендная плата просто переносится на другой месяц. Абас иҟоуп ауаҩы иҭагылазаашьа гәаҭаны аилкаара аазырԥшыз хаҭалатәи аусҭгылаҩцәа. Аха иҟоуп даҽа ганкгьы, аҭыԥ ахәԥса здыршәаз ақьырагаҩцәагьы. Ҳреспублика зегь аҿы урҭ аӡәык-ҩыџьак ракәӡам, иҟоуп аҭыԥқәа ааныжьны имцар ада ԥсыхәа змоузгьы. Ҳменталитет злаҟоу ала дара рахьтә аӡәгьы дақәшаҳаҭымхеит акамера аҿаԥхьа ацәажәара. Абраҟа ицәырҵуеит азҵаара, изыхьчода қьырала аҭыԥ зго изинқәа? Первая и основная правовая защита — это договор, в котором стороны должны детально определить все важные для себя условия. Мы называем их существенными условиями. К ним относятся прежде всего стороны в договоре, то есть это арендодатель и арендатор. То есть арендатор должен чётко понимать, кто перед ним находится, то есть собственник, допустим, помещения. Для этого арендодатель предоставляет правоустанавливающие документы, в котором говорится о том, что он непосредственно является собственником объекта, и в котором даются чёткие характеристики этого объекта. Аиқәшаҳаҭра иахьчоит аҩганкгьы рзинқәа. Уаҟа иарбоуп еиуеиԥшым ауаҩы дыззыԥшым, аха иҟаларц зылшо аҭагылазаашьа аан аҩганк рхы шымҩаԥыргаша. Уахь иаҵанакуеит иахьатәи апандемиагьы. В договоре, как правило, есть, в любом договоре есть глава «Ответственность сторон», в которой одним из пунктов здесь является форс-мажорное обстоятельство или обстоятельство непреодолимой силы. Сюда относятся эпидемии, эпизоотии, пандемия, в частности, ну, тоже. То есть в этом случае, как правило, стороны должны идти на какие-то уступки друг другу. Там прописываются условия о том, что сторона заблаговременно уведомляет другую сторону о том, что она не может в данный момент выплатить, допустим, арендную плату. И они определяют уже отсрочку к тому сроку, когда ей будет удобно произвести выплату. Ҳтәылауаа еиҳарак аус руеит уалаҭахыла, аиқәшаҳаҭра шамахамзар ирыбжьарҵаӡом хаҭалатәи аусҭгылаҩцәеи ақьырагаҩцәеи рыбжьара. Аха аамҭа иаҳнарбоит уи ауаҩы изинқәа ахьынӡахьчо. Иахьатәи аамҭазы қьырала аус зуа аиқәшаҳаҭра инапы иакызгьы даҽа ҭагылазаашьак иоуан. Имариам аамҭазы ихьчатәу рацәахеит, аусҭгылаҩцәеи анагӡаратә мчқәеи рхаҭарнакцәа злахәу аусутә гәыԥ аԥҵатәуп ҳәа азиԥхьаӡоит Аԥсны Ахада иҿы иҟоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аусзуҩ Леон Кәарҷиа. В качестве одной из мер поддержки предусмотреть полное либо частичное освобождение от уплаты арендных платежей. В части, касающейся частной собственности, все вопросы по освобождению либо предоставлению отсрочки, естественно, необходимо решать за столом переговоров. В рамках того рабочего органа, о котором я вам говорил уже, то есть под его эгидой для того, чтобы оказать содействие обеим договаривающимся сторонам. При этом, насколько мне известно из бесед с предпринимателями, арендующих то или иное имущество, многие арендодатели уже проявили добрую волю, вошли в положение и освободили своих арендаторов на месяц от уплаты арендных платежей. Убас шакәугьы, закәанла иухьчо рацәоуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы ауаҩы изинқәа. Зыӡбахә ҳамоу рзинқәа рыхьчаразы аамҭа иаҳнарбеит аиқәшаҳаҭра ихымԥадатәины ишыҟоу, аха иҟалаз аҭагылазаашьа аԥсахра уадаҩуп. Абраҟа зегь раԥхьаӡа иргыланы ихадоуп аилибакаара. Иахьа уара ухы уахәарц даҽаӡәы ихәаҽра ауаҩымра афактор аанарԥшуеит ҳәа азгәарҭоит аекспертцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Республикаҿы ихацыркуп адгьыл аус адуларазы ааԥынтәи аусурақәа. Очамчыра араион аҟны ари ахырхарҭаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит араион амашьына-трактортә станциа. 2008 шықәсазы иаԥҵаз амашьына-трактортә станциа аамҭа-аамҭала ихадырҭәаауеит атрактор ҿыцқәеи урҭ ирықәнаго амыругақәеи рыла. Иахьатәи аамҭазы астанциаҿы еиқәшәаны аус руеит атракторқәа 18. Иааидкыланы астанциа иамоу атехника ахархәарала ирцәаӷәахьеит 250 гектар инареиҳаны. Ааԥынра ҳҭалеит, ацәаӷәара аамҭа ааит, ажәлар адҵаало иалагеит, иадҵаалоит, абра ҳазқәылаз абри абыржәы 10 мш, 15 мш раахыс, нас уажәшьҭа ацәаӷәарақәа, егьиқәа зегьынтәаак ишахәҭоу ҳҿынаҳхеит аусура. Ажәлар ҳадҵаалоит, изҭахқәоу рацәаҩуп, ҳаргьы ҳалшо ала, иахьынӡаҳалшо макьаназы ҳааиуеит. Ацәаӷәара адагьы араҟа имҩаԥырго аусурақәа рацәоуп: ачалтра, алаҵара, аҭагалара, архра уҳәа. Астанциа аиҳабы иажәақәа рыла ирымоу апроблемақәагьы маҷым. Ҳреспубликаҿы атрактор амаҭәахәқәа ахьырҭиуа адәқьанқәа рхыԥхьаӡара маҷуп. Дара урҭгьы акарантин иахҟьаны амаҭәахә ааргартә алшара рымам. Акыр иуадаҩуп лассы-лассы ихо ацәеихақәа рыԥшаара. Атехника ҿыцқәа макьаназ ибзиан иааиуеит, аха уигьы акы анагхоуп, егьигьы акы анагхоуп, арҭ ажәқәа, техника амаҭәахәқәа ҳара иааҳхәоит. Нас, акык-ҩбак амагазин, аха ушьҭа урҭгьы ҳахьрыдҵаала, урҭгьы ирымҵәо иалагеит. Ани атехника амаҭәахә еиҭах џьара, иара ахаҭа атракторқәа рымаҭәахәқәа рыԥшаауазар, еиҭа ҳлеицхыраауазаргьы, араҵәҟьа уажәы апроблема ахьҳамоу, ҳазлацәаӷәо акәаҭанқәа, егьырҭқәа, абарҭ рымаҭәахә, ну, иныҵуа аматериалқәа, ҳҳәап, ацәеихақәа, болтқәа, абарҭ рҩызцәа уажәшьҭа аура даара уадаҩуа иалагеит. Макьаназы ҳнеиуеит, аха ҳахьынӡананаготәу сыздыруам. Убраҵәҟьа цхыраарак ҳҭаххоит, абри аагара аҟноума, егьиоума. Очамчыра араион аҟны анхацәа зқәаарыхуа адгьылқәа 3000 гектар ыҟоуп. Астанциа иадҵаало анхацәа зегьы ахаҵгылара рырҭоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 75 шықәса ҵит аибашьра ду еилгеижьҭеи. Аҭоурых аҟны зегь реиҳа ишьарҵәыратәу аибашьра Аԥснынтә иалахәыз рахьтә хабарда ибжьаӡыз рхыԥхьаӡара 8000-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Абри аҟара аамҭа шыбжьысхьоугьы, иҟоуп иара иахьагьы зыхьӡқәа рышьақәыргылара алыршахаз афырхацәа. Урҭ дыруаӡәкуп Мамед Анқәаб. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалага, усҟан Аԥсадгьыл ду ахьчаразы абџьар иаҵагылт 55 000-ҩык инареиҳаны Аԥсны аԥацәеи аԥҳацәеи. Германиатәи афашизм иаҿагыланы имҩаԥысуаз жәлар рызегьтәи хамеигӡарала ақәԥараҿы рылшамҭа дуӡӡоуп ҳаԥсадгьыл Аԥсны иалҵыз аибашьцәа гәымшәақәа. Ииашаны иазгәарҭахьеит, ахәшьара ҳаракгьы арҭахьеит урҭ рфырхаҵара хьӡырҳәага. Аибашьраҿынтә рыԥсы ҭаны изыхнымҳәит 17 500-ҩык. Урҭ рахьтә хабарда ибжьаӡыз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 8000-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Иахьа иҭоурых ҳазааҭгылоит аибашьра ду иалахәыз, Хәаԥ ақыҭан ииз, шықәсык аԥхьа зхабар еилкаахаз Мамед Анқәаб. 17 000-и бжаки рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп сара сқыҭагьы, Гәдоуҭа араион, мҽхакыла, ҵакыра дгьылла ҳҳәозар, ақыҭақәа зегьы раасҭа имаҷу ашьха шьапаҿы ишьҭоу Хәаԥ ақыҭагьы. Хәаԥ ақыҭа аҟнытәи 87-ҩык зынӡа аибашьра иалахәын. 87-ҩык рахьтә 47-ҩык аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит, ихынҳәит 40-ҩык. Иахьа аиааира 75 шықәса ахыҵра аназгәаҳҭо, аиашазы, зегьы рыдунеи рыԥсаххьеит, зыԥсы ҭоу уаҩ дыҟагәышьаӡам. Абарҭ 47-ҩык зхы ақәызҵаз рхыԥхьаӡараҿы сара сабду Мамед Анқәаб иаҳхысыз ашықәс, 2019 шықәса, сентиабр мзанӡа, хабарда ибжьаӡыз, аԥсадгьыл ахьчара иалахәыз, аха хабарда ибжьаӡыз ҳәа дахьҭахаз еилкаагәышьаӡамызт. Мамед Анқәаб диит 1900 шықәсазы, иара дшыхәыҷыз иаб дипхеит, иан иаҳәшьеи иареи ааӡатәыс илзынхеит. Ихәыҷра шықәсқәа ахьихигаз Аҷандара ақыҭан ауп, иаб иаҳәшьа лыԥҳа лҟны. Уа ыҟоуп алагарҭатә школ аҿы аҩреи аԥхьареи ахьиҵаз. Аха иҵара хмыркәшакәа 13 шықәса анихыҵуаз, иаб ихәышҭаарахьы дхынҳәуеит иаҳәшьа диманы. Асовет мчра аагаразы 18 шықәсазтәи ахҭысқәа дрылахәын. Зынӡа нас древолиуционер ӷәӷәаны ҳәа ҳазҳәарым, зынӡа иқәыԥшӡаз, аха абџьар кны 18-тәи ашықәсқәа рзтәи аҿагыларақәа дрылахәын. Уи ашьҭахь 18 шықәса рзы, 40 мшы ашьҭахь ианаҵаха асовет мчра, аҽӡара ҳасабала, нас, ҳәынҭқар имчра аҽацәӡара ҳасабала дцоит Баҭымҟа. Анрыла иашьеиҵба уаҟа дынхон аҟнытәи, убарҭ рыҟны дыҟан, абџьар уахьынтә арахь аӡхыгара, арахь адәықәҵара уҳәа, асовет мчра аагаразтәи илшамҭа маҷқәакгьы ыҟоуп, ажәакала. Мамед имоҭа Ахра иажәақәа рыла, иабду абаҳча ааӡара инапы алакын. Баҭымантәи Бзыԥтәи Аԥсныҟа раԥхьаӡа акәны ацитрус ажәла аазгазгьы иара иоуп ҳәа рҳәоит иахьа уажәраанӡагьы. Уи аамҭазы аус иуан Оҭҳаратәи ақыҭсовет аҟны мыӡныҟәгаҩыс. Аибашьра дцаанӡагьы уаҟа акәын, есышьыжь Хәаԥынтә Оҭҳара дцаны аус иуан, шьыбжьышьҭахь данааилак аҩны нхаҩык иаҳасабала, ажәакала, дынхон. Санду, лыԥсаҭа бзиа, излалҳәалоз ала, аибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа рзоуп иара ааԥхьара шиоуз, июнь анҵәамҭа, ииуль алагамҭа еиԥш, Нас ааԥхьара шиоуз еиԥш, ахьаҳәа-хьачара дыцеит, аԥсадгьыл ахьчара иҩызцәа зегьы ахьцоз. 42 шықәса ааԥнынӡа ауп ихабар ҳәа ахьынӡалдыруаз. Хабарда ибжьаӡыз Мамиа Данқәаб иԥшаара лҵшәахеит апроект ахьӡ азырхынҳәра абзоурала. Апроект Аԥсны аусура иалагеижьҭеи хышықәса роуп иҵуа. Ари аамҭа иалагӡаны хабарда ибжьаӡыз аибашьцәа рыхьӡ зҳәо 170 шәҟәы рҭынхацәа ирырҭахьеит. Аԥсны 300 шықәса раахыс имҩаԥысуа ахьӡ архынҳәра Григори Скворцов напхгара ззиуа, иркьыԥхьло, убарҭ иԥшаауа, еиуеиԥшым, нас, архивқәа рҟнытә ироуа, ақьаадқәа рҟнытә асиақәа иркьыԥхьуа руак аҿы, сентиабр алагамҭазы ианын ажәла иашамкәаны, аха ахьӡгьы, даниз ашықәсгьы, дахьиз итәылагьы иқыҭагьы анҵаны. Ажәакала, еилкаахеит ҳара ҳабду шиакәыз Мамед Бида-иԥа Анқәаб. Аҭоурых изларҵабыргуа ала, Аԥснытәи ааԥхьара зауаз аибашьцәа шамахамзар Керчтәи аоперациа алахәразы иазыҟарҵон. Ас еиԥш операциақәа руак аан амацәаз иҭакхеит 170 000-ҩык асовет ар, 10 мш рыҩнуҵҟа иҭахеит 110 000-ҩык аруаа. Убас иҟаз аҭагылазаашьақәа раан, аӷа инапаҿы инанагаз, аӷа имацәаз иҭашәаны, аӷа иконцлагерқәа рышҟа инанагаз дыруаӡәкхт ҳабду рыцҳагьы. Анаҩс, иахьатәи Польша аҳәынҭқарра ақалақь Хелм ҳәа зыхьӡу, Украина ҳәааҿынтәи 20-25 километр рҟынӡа бжьоуп, убраҟа иҟан Шталаг 319А ҳәа изышьҭаз аконцлагер. Убри аҿоуп дахьыҟаз, аҭакра ахьиқәшәаз. Аконцлагер ахааз аҵакыра дгьыл аҿы гектарк инеиҳаны абас аҭӡы, ахаҳәтә ҭӡы ҟаҵаны, аҩыра анҵаны иҟан абраҟа абарҭ ашықәсқәа раан, 1941 инаркны 44 шықәсанӡа аус ауан иара амни аконцлагер. 44 рзы ахы иақәиҭыртәит асовет ар аннеиуаз. Аха усҟан иҭахоз ҭахахьан, зҳәаз еиԥш, ҩ-ԥсыжырҭа дук ыҟоуп иара убри амни гектарк еиҳаны иахьыҟоу, хаҳәтә ҭӡала иҭыхкааны, ҩ-ԥсыжырҭа дук ыҟоуп, 100 000-ҩык инарзынаԥшуа асовет ар идырым асолдаҭцәа анышә иахьамадоу ҳәа акыдҩылара ҟаҵаны иҟан аҭаларҭаҿы. Гәахәара дула рыӡбахә ҳҳәоит ҳтәыла иалҵны еиуеиԥшым афронтқәа рҿы хьаҵрак ҟамҵа иеибашьуаз ҳтанкистцәа, ҳартиллеристцәа, ҳаԥырҩцәа, ҳамшынуаа уҳәа зықьҩыла. Урҭ рахьтә аӡәырҩы иранашьоуп аҳәынҭқарратә ҳамҭа дуқәа. Иара убас еиҵагылоу абиԥарақәа рзы иҿырԥшыгоу, иагьгәазырҳагоу фактуп 22-ҩык Аԥсны аҳәынҭқарра ахаҭарнакцәа Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы ршахьаԥсартәыз. Аҭоурыхтә гәалашәара аныӡлакгьы ауаҩы иуаҩра ицәнарӡуазар ҟалап. Аҭоурыхтә гәалашәара егьа аамҭа царгьы, ирымҳәо иажәаҿы, зҭоурых зхашҭыз ԥеиԥш имаӡам рҳәоит. Хымԥада, аҭоурых хашҭшьа амаӡам ари ажәаҿы абас зны-зынла нас ҳаццакцәаноума, мамзаргьы рацәак ҳазымхәыцкәаноума, ирыхьчоз рзымдырӡакәаны еибашьуан ҳәа шәоума, абас шәаҳҳәалоит, мап, ирыхьчоз бзиаҵәҟьаны ирдыруан, рыдгьыл, ҳџьынџь ҳәа ирыԥхьаӡоз. Еизаку ажәларқәа, милаҭла еиуеиԥшым ажәларқәа, аха аӡәыкны, ҭаҷкәымкны рҽеиларҵәаны, Асовет Еидгыла, Асовет Ҳәынҭқарра дуӡӡа еиқәдырхеит. Рхгьы зқәырҵаз дара рџьынџьоуп. Мамед Анқәаб ԥшьҩык ахшара драбуп. Иԥа Владимир шықәсык аԥхьа иԥсҭазаара далҵуеит, иаб ихабар изымдыркәа. Уи нахыс иҵит мызқәак. Анаҩсоуп Владимир иҷкәын Ахра апроект ахьӡ азырхынҳәра иабзоураны иабду анышә дахьамадоу анеиликааз. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥхьаҩцәа ирыдгалоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан абеларус дгьыл аҿы апартизантә гәыԥқәа иаадырԥшуаз афырхаҵара иазку ашәҟәы. Уи авторс дамоуп апартизантә ҵысра иалахәыз Чкалов ихьӡ зху абригада акомандаҟаҵаҩыс иҟаз Давид Зыхәба. Аибашьра аветеран алитературатә ҭынха еизганы аҭыжьразы аредакциахь иналгеит Светлана Ҳалуашьԥҳа. Давид Зыхәба, Гәдоуҭа араион Уҭҳара ақыҭа иалҵыз арԥыс, аибашьра иалагаанӡа Белостоктәи аобласт аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭаҿы усҭҵааҩыс дыҟан. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны Давид Зыхәба еиуеиԥшым афронтқәа рҟны иԥсадгьыл ду ихьчон. Иԥсҭазаара далҵуеит 1975 шықәса рзы. Ашәҟәы аредактор хадас дамоуп аҭоурыхҭҵааҩ Валиқәа Ԥачалиа. Аԥсны акоммунисттә партиа гәалсра дула адырра ҟанаҵоит лыԥсҭазаара дшалҵыз асоветтәи апартиатәи ауаажәларратә усзуҩ Раиса Нестор-иԥҳа Џьонуа. Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҟны лҵара анылхлыркәша ашьҭахь аус луан Тҟәарчалтәи абжьаратә школ аҿы абызшәеи алитературеи рырҵаҩыс. 1959 шықәсазы далхын Акомҿар Еидгыла Тҟәарчалтәи ақалақьтә комитет актәи амаӡаныҟәгаҩыс. Уи ашьҭахь 1963 шықәсазы диаган апартиа Очамчыратәи араионтә комитет амаӡаныҟәгаҩ иҭыԥ ахь. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аус луан апартиа Аԥснытәи обком аҟны. Анаҩс 1992 шықәсанӡа аминистрцәа реилазаараҿы аҳәынҭқарратә маӡақәеи акьыԥхьи русбарҭа напхгаҩыс дыҟан. Раиса Џьонуа-ԥҳа лџьатә ԥсҭазаараҿы илԥылоз ауадаҩрақәа шыҟазгьы, илылшоз зегь ҟалҵон аԥсуа жәлар рҵеицәа, жәлар рынхамҩатә ԥсҭазааразы ралахәразы изызҳауа аҿар ацхыраара рыҭараҿы. Иацаҳҵоит ҳтәылаҿы ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа ирызку анҵамҭақәа. Уажәазы ишәыдаагало изкуп агәыҳалалратә фонд «Доброе дело» ахылаԥшра знаҭо Даниель Гамсаниа. Ахәыҷы агәы амалыра диагноз изықәыргылоуп. Иара дызхысхьоу ахәышәтәырҭақәеи ҳазҭагылоу аамҭазы ииҭаху ацхыраареи ирзааҭгылоит ҳкорреспондентцәа. Даника, уччоит ахәыҷы, уччоит. Бжьаԥны уччоитеи? Дани ахәыҷы 5 мз ихыҵуеит, иара иаамҭа ааиаанӡа диит, уи анаҩсгьы аҳақьымцәа агәы амалыр ҳәа адиагноз изықәдыргылеит, убри аҟнытә Даниель ҷыдала ахылаԥшра иҭатәхеит. Ребёночек родился в нашем роддоме города Сухум недоношенным, с врождённым пороком сердца. Это общий открытый атриовентрикулярный канал, полная его форма, и с фенотипическими признаками синдрома Дауна. То есть внешние признаки синдрома Дауна, генетического исследования мы ещё не проводили, поэтому пока по внешним признакам у нас стоит такой диагноз. Был переведён потом в республиканскую детскую больницу. Значит, врождённый порок сердца, эта форма встречается, ну, крайне редко у детей. В структуре всех пороков, врождённых пороков сердца, этот порок занимает около 4%. Поэтому родители потом обратились в Минздрав Республики Абхазия для осуществления помощи в, ну, транспортировке и оказания помощи в коррекции данного порока. Даниель хәажәкырамзазы Москваҟа дышьҭын, уаҟа Бакулев ихьӡ зху агәышьадатә хирургиа ацентр аҿы изыҟаҵан раԥхьатәи аԥҟара. Уи ахәашәеит ҳтәыла агәабзиарахьчара аминистрра, аха уи анаҩсгьы ахәыҷы иани иареи рцареи уаҟа рыҟазаареи ирыдҳәалаз ахарџьқәа рхахьы иргеит агәыҳалалратә фондқәеи еиуеиԥшым аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәеи. 13 марта обратилась к нам лечащий врач Сухпа и попросила, чтобы мы уложили в том институте Бакулева. 17 числа мы их отправили. Там встретили, уложили, сделали операцию. Он находился там 2 месяца. После 2 месяцев, значит, мы привезли их вот сейчас, вот на днях буквально сюда. Они должны сейчас принимать специальные лекарства, назначения, которые сделаны. Здесь их не купишь. Вот, да, очень дорогие лекарства. Вот должны приобрести. Вот сейчас вот думаем, как это сделать, как-то помочь ребёнку. Ахәыҷы аамҭак ашьҭахь изыԥшуп аҩбатәи аԥҟара, уи ахахьы иагоит агәыҳалалратә фонд «Доброе дело». Уаанӡа Даниель Гамсаниа зыхәԥса ҳараку ахәшә иржәлатәуп, иара Урыстәылантәи иҿаҵаны иаагатәуп. Препарат, необходимый этому ребёночку, называется Бозентан или же Бозенекс, аналоги, Траклир, с дозировочкой 62,5 миллиграмма. В упаковочке 56 таблеточек. Этот препарат жизненно необходим ребёночку, так как этот препарат, он снижает признаки лёгочной гипертензии, которые возрастают ежедневно у этого ребёночка. И поэтому чем быстрее он будет получать его, тем лучше. В настоящее время ребёночек уже в течение 2 недель как не получает этого препарата, ну, вследствие дороговизны препарата. Стоимость одной упаковки, ну, варьирует от 20 тысяч до 62-80 тысяч рублей. Ребёночку нужно получать два раза в день этот препарат. Одной упаковочки достаточно для терапии в течение 2-3 месяцев. Даниель хәыҷы иаҳәшьеи иани ивагьежьуеит. Аҵеи ичымазара иҭаацәа ԥышәара дук ирзаҩызахеит. Дара уажәазы ахәшә ахаҭа рымаӡам, аахәарагьы рымч ақәхаӡом. Аҭаацәа рахьтә аӡәгьы аус иуӡом, ажәакала, аагарҭа рымам. Минздрав сыцхрааит, Кьаразаа сыцхрааит, Добрых дел сыцхрааит, Клафонаа сыцхрааит, зегьы-зегь сыцхрааны ус сцеит. Аԥсуа база конгресс аҟынтәигьы уахьгьы сынтәигьы сыцхрааит, Ново-Афонский монастырь аҟынгьы сырҭеит, ирылшоз зегьы-зегь ҟарҵеит. Ҟара дахеишьижьҭеи иаҳа деиӷьуп, аха еиҭахгьы иҭахуп, ахәшә ӷәӷәақәа рҩит, ахәқәагьы цәгьоуп, уиаҟара сымч зықәхогьы ауп, сымч зымқәхогьы ауп. Аус ҳауӡом. Аӡәымзар аӡәгьы абгьы аус иуӡом, динвалидуп, второй группа инвалидности имоуп. 1300 мааҭ аԥхьа иауан, уажәы хәыҷык ацырҵан, 3-4 аҟынӡа инаргеит, аха сыздырам, уи ҳазхаӡом, ҳара уҩыза аҭаацәа изныҟәнагаӡом. Аӡӷаб аиҳабы, уигьы бронхиальный астма лыхьит, сара схала лечение ҟасҵон, сымч ахьынӡақәхоз сҭаацәа сыцхрааны зегь ҟасҵон, аха уажәы сымч еиқәхаӡом. Даниель Гамсаниа ахәшә изаахәаразы досу излаилшо ала алагала ҟаиҵар ауеит. Зҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәа рхьаа рыцеиҩшара иазыхиоу зегьы инашәышьҭ 10 «Помощь» абри аҭел аномер ала: 55 11, мамзаргьы шәадҵаала агәыҳалалратә фонд «Доброе дело». Шәааи ақьиареи арыцҳаибашьареи аарԥшны Даниель хәыҷы ацхыраара иаҳҭап. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа 70 шықәса ихыҵит Аԥсны аспорт аҿиараҟны злагала рацәоу Руслан Ҭаркьыл. Иара жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, атлетика хьанҭазы ақәыԥшцәа рыбжьара Асовет Еидгыла ачемпион, СССР ажәларқәа рыспартакиада аҟны араӡны медал даԥсахеит. Аидгыла ахраҿы агара 2002-тәи аҭыԥ ааникылеит. Руслан Ҭаркьыл атлетика хьанҭазы адунеи дарекордсменуп. Аспорт аҟны илшамҭақәа рзы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, артиллериа аполковник Руслан Ҭаркьыл ҳаԥсадгьыл ахьчаразы иааирԥшыз ахамеигӡаразы Леон иорден ианашьоуп. Аиубилиар изку инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит адырраҭара «Аспорт адунеи» аҭыжьымҭақәа руак аҟны. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, уахынла иара убас уаҵәы шьыбжьонынӡа маҷк ақәа леиуеит. Ашьыбжьышьҭахь амш еилгоит. Уахынла 10-14, ҽынла 15-20 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 15 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.